Аибашьра анцоз сара исхыҵуан 11 шықәса. Аха сшыхәыҷызгьы сара издыруан аибашьра шус бзиамыз. Аибашьра анцоз сара исыман убыс адҵа, абри ателехәаԥшрала ажәабжьқәа анцоз садтәалан сахәаԥшлар акәын. Нас абри ҳара ҳтәык џьара иаҳәозар, ма ҿысҭыр акәын, мамзаргьы аӡәгьы дыҟамзар, сара схатә ажәала еиҭасҳәар акәын ажәабжьқәа рҿы ирҳәаз. Уи ҵас исымаз уи азыҳәан акәхарын, нас саргьы схәыҷымзи, адуцәа сырԥырхагамхарц азыҳәан акәхарын изыҟаз уи аҩыза, исымаз уи аҩыза адҵа. Ҽнак абас ажәабжьқәа сышрыхәаԥшуаз, сара избеит ҳаҩны шбылуаз. Ҿысҭит сан лахь, бааи бахәаԥш, ҳаҩны былуеит ҳәа. Аха сара исалҳәаз ахаан исхашҭӡом, избанзар сара ҽак акәын сзыԥшыз илҳәо ҳәа. Аха лара убас лҳәеит, бҿы иҭыхны аӡәгьы иабымҳәан ҳаҩны шблыз, дара рхала ирзымдыркәа, лҳәеит. Избан ҳәа санлазҵаа, ҳаҩны идәылҵны ицо аҷкәынцәа рыԥсқәа еибганы ихынҳәыроуп, егьи зегьы ак ҳауп, лҳәеит. Убри зегь реиҳа сара исгәалашәо ауп. Иара аибашьра шеилгаз атәы, уигьы сара сан лҟынтә исаҳаит. Ԥшьыжьык, уи шьҭа октиабр 1 акәхап, сара избеит амаҭәақәа шеизылгоз. Иҟои, ҳабацо ҳәа санлазҵаа, аҩныҟа Аҟәа ҳцоит, лҳәеит. Сбымжьаӡо ҳәагьы слазҵааит азнык азыҳәан. Мамоу, бызжьаӡом, аҩныҟа ҳцоит, лҳәеит. Аха нас ҳцоит, аха ҳабанхо ҳәа санлазҵаа, иара Аҟәа ҳалаԥшып, иҟоу ҳбап, нас иҟалогьы ак ҳауп, лҳәеит. Абас сара исаҳаит аибашьра шеилгаз. Сара есымшагьы исҭахын Аҟәа ацара. Сара игәхьаазгон сықалақь, избанзар уқалақь бзиа иубозар, уан леиԥшҵәҟьа бзиа иубоит. Насгьы иҟан аамҭақәак, зны-зынла абарҵа сыҵатәангьы Аҟәа аганахь сыԥшынгьы санҵәыуалоз. Абас иҟан сара сеибашьра аҭоурых.